Ӕфсӕддон пъӕлицӕйы ахуырадон центры райдыдта нӕ республикӕйы фӕсивӕдӕй нырма ӕфсады чи нӕ уыд, уыдоны хсӕн спартакиады. Спортивон ерыстӕ арӕзт сты ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрады руаджы ӕмӕ ӕххӕстгонд цӕуынц ӕрвылаз. Ерысты архайынц скъолаты, астӕуккаг сӕрмагонд ахуыргӕнӕндӕттӕ ӕмӕ ӕфсӕддон спортивон клубты ахуырдзаутӕ, патриотон хъомылады центрты сывӕллӕттӕ ӕмӕ 14 азӕй ӕвддӕсазон кӕуыл цӕуы, уыдон. Это хорошая практика. Хорз хъуыддаг у, дарддӕр дӕр хъӕуы кусын, парахат кӕнын фӕсивӕды хсӕн, цӕмӕй ӕрыгон ӕфсӕддонты змӕлды минӕвӕрттӕ фылдӕр кӕной, ӕфсадмӕ сӕхи цӕттӕ кӕной. Ныр службӕ иу азӕй фылдӕр нӕу, уый та фаг нӕу ӕмӕ сӕ хъӕуы рагагъоммӕ цӕттӕ кӕнын. Спартакиадӕйы сӕйраг нысӕнттӕ сты фӕсивӕды физикон цӕттӕдзинадыл бакусын, фӕхуыздӕр сын кӕнын сӕ техникон арӕхстдзинад ӕфсадмӕ ацӕуыны размӕ. Дыккаг къӕпхӕн ӕрыгон ӕфсӕддонтӕ ерыс кӕнынц, ӕвдисынц сӕ ӕфсӕддон зонындзинӕдтӕ. Архайджытӕ хъуамӕ равдисой, куыд ӕмӕ цас хорз арӕхсынц турникыл. Чи дарддӕр ӕхсдзысты гранатӕ, лидздзысты алыхуызон дистанцитыл. Командӕты хсӕн чи фӕуӕлахиз уа, уый бацархайдзӕн ерысты ӕртыккаг къӕпхӕны Ессентукийы. Мы создали такие условия. Уӕлахиздзауты взардзысты ӕфсӕддон пъӕлицӕ ӕмӕ фӕндзай стӕм ӕфсӕддон хайы минӕвӕрттӕ. Ахӕм уавӕртӕ сын сарӕзтам ӕмӕ алы командӕйӕн дӕр тӕрхон кодтой ӕфсады минӕвӕрттӕ. Хуымӕтӕг адӕм дзы нӕй. Уыдон архайджыты арӕхстдзинӕдтӕн ӕмбӕлгӕ хуызы аргъ кӕндзысты.